Tangsal phungo Tring bisi kwtalni nogo kiphilwi tongmani jorao khungsa auto malkhung philjagwi Khowai twimao kwlaiwi thangmani koktwma. Patimungo sago dukhu mankha malkhungni driver, bini mung Ramesh Debbarma. Patimung Mungiakami thanani Chakmaghat Biswakarma Mondir bwskangni koktwma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Tring bisi kwtal naiwi phungo auto malkhung bai nogo kiphilwi tongmani kisasuk sikla siklirok. Abai jorao no Mungiakami thana amchaini Biswakarma Mondir bwskango phaiwi sokphaikha hwnkhe achomsa o auto malkhung philjagwi Khowai twimao kwlaiwi thangmani koktwma. Abo hai kheno sago dukhu mankha malkhungo tongnai khorokbrwi. Phiyaba malkhungni driver Ramesh Debbarma sak belai dukhu manmani koktwma. Aboni yagulo bo bai baksa tongnairok bono khosawi Teliamura sakham nogo twlangwi thangmani koktwma. Aboni yagulo paithago Agartala GB sakham nogo refer khlai rohorjakmani koktwma. আমার শালা। কেমনে হইছে? গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হইছে আর কি। কোনানে হইছে? কথা সাথে। কোনানে হইছে? এই বিশ্বকর্মা মন্দির সামনে। কি গাড়ি আছিল? অটো। দেখি নদীত পড়ে গেছে গা? ও, নদীত পড়ে গেছে। কই থেকে যাইতেছিল তারা? এরা ওই বর্মনছড়া প্রোগ্রাম আছে দেখিয়া মানুষে ঘরে পুষ করিয়া। হে কি অটো ড্রাইভার? হ্যাঁ। অটো চালাইছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর অন্যরার কিছু হইছে নি? অনেক তো ঢুকে না, শুধু বর্মনছড়া আইয়া এখানে মানে ত্রিং উৎসবে আইছিল? হ্যাঁ। তো কি নাম হের? রমেশ দেববর্মা। কোনানে বাড়ি? হলুদিয়া। এখন কি অবস্থা আছে? জিবি রেফার করবো? হ্যাঁ, জিবি যাবো আর কি। Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha police. Bureau Report, Chini Khorang.